two, three, four, five. Okay. Six, seven, eight. Anything? Tang bali mene than ponji. Pini tang le dong dun. Seke pini bang along pini bangso ajar ni along mene dong dun. Kethe kethe man peng kedo. Anparta. Oke, hai si chuku ponlo, kal bangso ta. Taralangso along sitame, lason aseke pi ponlo. Lasi zonal committee angbong pen Howraghat ta Karbi Jutang Jubat, Porom Puthi, Kirim Banglo, Puan Thaksita. Ilitum ke dak kachinghon puthi, dak ke. Pini nelitum bangso Howraghat Karbi Jutang Asong pen kedengpon labangke আমি every week ove kimi atum aphan ning kehang kehang abang বুধবাৰ কেইটাৰ পৰা? An atum aphan isi varsai kimi mate alangtum aphan ning kehang papling piji aphan si nelitum kabor-i pen pini Howraghat Karbi Jutang Asong pen kedengpon labangke aseke. Aseke labangke nelitum sonthon aphan si dengpon. Lun kimi pen kekang, lapen abangke guitar kardeng, lapen abangke lun barim. Lahai si nelitum abangke dengpon, kevangji arni ove kimi aphan ansose alangtum akemang, kekan kibun pen chenglok ansose, ilitum akhei aphan, mate kaprek kaprek sitame alangtum aning kehang pen, kekan kilun sitame paprang ponthekji aphan ilitum si labangso asai angdeng abangke dengpon. Dak class ke kopi arni do? A-class abangke ilitum lake Budbar, lapen Deobar, mate Phom Kurung baji 3 apor si ilitum class. Ladak kethan abang si bang kan do? Kethan abang labangke bang throksi. Lapen kimi abangke Guwahati rongsopi pen nong nam tanglo, Jisu Timung si ladak aphan than konik, lapen abangke alangli along arisang ho do, bangni bang konik do, plus alangli si guitar sitame, guitar sitame banghini ne do, alanglitum si than ponpo, lapen lun barim sitame Charli Pi Hamphang Asong, mate Ransija Asong, la alanglitum si than ponpo.